الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ misilimoolu, m baadiŋ Gambiyanoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, n naata ka kontondiroo siindi ali ma, biriŋ a bota eleksionoo to, ɲiŋ election tambila 2021 December, aniŋ bii teema, n hakkiloo be jee, n ŋaniyoo be jee, puru ŋa finti naŋ ŋa ɲoo kacandi. Hadamadiŋyaa niŋ baadiŋyaa niŋ kanunteyaa la, aniŋ patiidiŋ kiliŋ ɲooyaa, aniŋ bankudiŋyaa. Baadiŋolu, bari niŋ i ye a je m maŋ a ke noo, a kabunta eleksionoo koolaa, alhamdulillahi, Ala ye meŋ loo wo kaaɲanta, m baloo maana maŋ diyaa m bulu, meŋ keta nii tooroo ti, aniŋ nii kuyaa ti, meŋ laata bankoo kaŋ. Yoo, kuu wo kuu, niŋ i ye a je a laata ite joŋo kaŋ, i si liimaaniyaa ko wo waatoo le siita, fo i ye ke doroŋ, wo ɲanta le ka ke. Yoo, baadiŋolu, politikoo maŋ ke kuu sooneyaariŋ ti. Politikoo mu kuu koleŋ baa le ti. Because fo i ye liimaaniyaa soto, i ye kewuyaa, i ye strong. Niŋ n ko i ye strong, i ye bambaŋ i loo dulaa, moo kana i jiijandi noo. Kaatu politikoo mu wataadi bayoo le ti. Wataadi bayi meŋ mu, a maŋ ke faadiŋyaa keloo ti. Ka kuu jawoo bondi bankoo kaŋ, ka kuu kendoo dundi bankoo kaŋ, puru saama bee si duŋ wo nafaa ɲiŋ kono. Kuwo meŋ be wo ɲaama, a maŋ ke caakaana kuu ti, wo niŋ jihadoo le be kaaɲandiŋ. Yoo, baadiŋolu, m bee ŋa a je le politikoo maŋ sii waatoo meŋ na, m bee be platformoolu to, m be kampeenolu ke kaŋ, m be diyaamu kaŋ ɲoo ye, kulloo to, bankee to, mennu si ɲoo moyi noo, wolu ye ɲoo moyi, mennu maŋ ɲoo moyi noo, wolu janjanta. Yoo, bari m bee ŋa ɲiŋ loŋ fanaŋ ko, politikoo fooroolu be jee le, joŋolu be jee. M bee ŋa ɲiŋ loŋ ne politikoo miskiinoolu be jee le, bannaalu be a kono. M bee ŋa ɲiŋ loŋ ne ko politikoo moolu mennu liimaaniyaata i be jee le, mennu maŋ liimaaniyaa i be jee. Wo ti saa ka bonta ko, a tuta moo kuŋ kiliŋ na wo kuŋ kiliŋ na la miiraloo laayira la. Ite la miiraloo ye samma fannaa meŋ na, niŋ kumoo be jee le tenteŋ na, I ye daameŋ soto jee kesoo to, i niŋ wo ye finti. Yoo, bari ntolu bee ŋa a je ko Gambiya diiyaa le jarata ntolu bee. Meŋ tambita ntolu ye kese 100 la. Gambiya diiyaa, i la Gambiya diiyaa, niŋ i ye wo soto, wo to ŋa a miira biriŋ i ye tentendiroo ke, i niŋ kese jamaa le fintita. Bari i te ke noo la Gambiya diŋo ti, i maŋ i ɲoŋ Gambiya diŋo lafi. I te ke noo la Gambiya diŋo ti, i ko ka fitinoo wulindi bankoo kaŋ. Anduŋ i te ke noo la Gambiya diŋo ti, i ko ka i ɲoŋ Gambiya diŋo suuɲaa feŋ na meŋ mu ŋaniyoo la dookuwo le ti. Bayiri karte fayoo, a maŋ ke forcer feŋ ti. A ka munta niŋ i ye a je ko demokarasi, karte fayoo le ye demokarasi ɲiŋ kunfaa. I te moo forcer noo la ka a dundi kuu kono, walla i ye moo forcer i ye a la kuu taa a bulu. Bari suuɲaaroo fanaŋ karte fayoo kono, m bee ŋa a loŋ ko kuu jawu baa, suuɲaaroo mu suuɲaaroo dammaa le ti. I ye moo la buŋo kati, i taata jee suuɲaaroo la. I ye moo la feŋo sika, i ye a yeera, a la meŋ be a dandaŋo la, i ye a sika, suuɲaaroo le mu. Suuɲaaroo ɲaa wo ɲaa ɲaama, niŋ i maŋ a maarii daanaa la, i ye a maarii, i ye a suuɲaa le. I ye feŋ ne taa a bulu, meŋ a maŋ lafi ka a dii i la, anduŋ i be a taa la tumoo meŋ na a bulu, a maarii maŋ bo a kalama. Yoo, m baadiŋolu, elekisiyoŋo de wo naata le a tambita. M bee ŋa kartewo ŋaniya ɲaameŋ, moo wo moo i la ŋaniyoo to, i ye i la kartewo ŋaniya daameŋ, i ye a ke wo to le. Yoo, aduŋ karte fayoo niŋ ŋaniyoo le naata. Especially Gambia la karte fayoo, biriŋ i ka secret ballot box. Moo niŋ moo buka duŋ karte fayi buŋo kono, i ye kartewo fayi. Moo wo moo i kuŋ kiliŋo le ka duŋ, i ye i la karte kese kiliŋo meŋ luwaa ye i yaamari, a ke i taa ti, i ye a joloŋ dinkiraa to ite lafita a la daameŋ. Woto m baadiŋolu, wo mu kuu senuŋ baa le ti. Ɲankoo te wo to, noo te wo to. Anduŋ ŋa a je le ko Gambia diŋ kendoolu, Gambia forodiŋolu, i fintita le semboo la, i ye kartewo fayi semboo la aniŋ ŋaniyoo la. Yoo, woto baadiŋolu, niŋ wo keta, i ɲanta ka wo le ke, luwaa ye sasi wo la, hadamadiŋyaa ye sasi wo la, puru ka kartewo fayi tiliŋo niŋ tooɲaa la, tenkuŋo kono, soŋo kono. Yoo, Gambia diŋolu, ali ye kartewo dii le, ali ɲanta a dii la daameŋ. Ali sonta ka a dii daameŋ. Bari karte suuɲaa, baadiŋolu, wolu mu kuu jawu baa le ti. Kartewo moo wo moo ye a suuɲaa, i ye wandi kartewo taa, i ye a dii faŋ na, a ɲaa wo ɲaa ɲaama, ite mu fitina wulindilaa le ti. Bari Gambia diŋolu civilized ta le, puru ka bula ite mu fitina wulindilaa nooma. Bankoo be dooyaariŋ, ka bankoo moolu dundi ɲoo la, ka siyolu fayi ɲoo kaŋ, ka i la politikoo bee samba kuma la, kumoo meŋ si moolu dundi ɲoo la, nte m bondi noo la ɲoo la. Woto ite mu baadiŋ jawu baa le ti, ite mu bankudiŋ jawu baa le ti, moolu mennu baarata wo maaɲaa la. Yoo, alhamdulillah, m baadiŋ UDP-nkoolu, m baadiŋ Gambiyanoolu mennu ye kartewo fayi UDP patiyo ye, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la ŋaniyoo la, ali la bankudiŋyaa la fooroo kaŋ. M be a fo la ali ye ko, Alamaa Ala ye n niŋ ali joo ali la keebaari ɲimmaa la. Alamaa Ala ye n niŋ ali joo ali la ŋaniya senuŋo la. Alamaa Ala ye n niŋ ali so ɲaatotaa la. N na patiyo, ali kana a jinde, ali kana n na patiyo dundi dooyaa kono. N na patiyo alifaalu, ka bo Baa Useni Daabo la fo ka jii naŋ duuma nte moo labaŋo to. Alamaa Ala ye n so siimaayaa la, Alamaa Ala ye m bee so siimaayaa la, Alamaa Ala ye Useni Daabo so ɲaatonkayaa la, meŋ keta peresideŋyaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ko ŋa meŋ ŋaniyaa a ye. Yoo, m baadiŋolu, m baadiŋ UDP-nkoolu, n naata ka a fo ali ye, ali ye sabari, ali si sabari, ali si sabari. Niŋ i ye a moyi ko i ye sabari i boloo kaŋ, tooɲaa kaŋ, wo le ye a tinna diinoo ye m bee yaamari puru sabaroo la. Moo meŋ ye tooɲaaroo ke, i buka a fo i ye sabari de. I ye tooɲeeroo ke, tooɲeeroo kolee ko i ye sabari. N maŋ naa wo moyi. Yoo, bari biriŋ i ko i ye sabari, wo ti i ye ite le tooɲee. Wo ti UDP-nkoolu, UDP diŋolu, meŋ be jaŋ, mennu be banta, m be a fo la ali ye, ali ŋa sabari m boloo kaŋ, ali ŋa sabari, ali la karitewo, ali ye a ŋaniya UDP le, anduŋ ali ye a kiisa koleyaa le kono. Ali ye ali la karitewo taa koleyaa le kono, ali ye a fayi koleyaa le kono, ali ye a fayi sabaroo le kono. Dinkiraa to daameŋ ali lafita ali la ɲaato taa la, ali lafita ali diŋolu la saama la, ali lafita ali maamariŋolu la saama la, ali lafita ka kurantoolu jaara, ali lafita ka kurantoolu bondi lafitaanoo to, ali lafita diŋolu mennu maŋ karaŋ ka i karandi ka londi betoo dii i la, ali ye ali la karitewo fayi puru ka agriculture balundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye ali la karitewo fayi puru ka jaahiliyaa niŋ kutunkanneyaa niŋ tribalism turoo faa ɲiŋ bankoo kaŋ. Baadiŋolu, baadiŋ UDP-nkoolu, ali ye ali la karitewo fayi ɲiŋ ne la de. Ali la karitewo, ali ye a dadaa le, ali ye a topatoo, ali ye a bula dulaa to daameŋ si ali la saama dadaa. Daameŋ si balafaa Gambia ye saama. M baadiŋolu, ali maŋ mistake de. Moo wo moo ye karitewo dii UDP la aniŋ Ousainou Darboe, i maŋ mistake. Bari n si naa a fo ali ye ko ali be jele la le. Ali be jele la, ali be jele la. Ali bi naa jele la, doolu bi naa i buloo kosi la i be kumboo la. Muŋ kamma la, ite ye moo nakari Ala ɲaa bee la. Ite ye moo nakari, i maŋ ɲaŋ na meŋ nakari la. Ite ye moo nakari fo i ye i faŋ nakari. Baadiŋolu, Ala te ite maarii jelendi la de. I maŋ a je i lafita jele la, i lafita kaakaa la, i maŋ a noo. Niŋ i ko i be jele la, i ka jiraŋ. Niŋ i ko i be jele la, i ka jiraŋ. Bari UDP, alhamdulillahi, ɲiŋ kuwo ye n niyo kuyaa. Bari niŋ i ye a je a ye n niyo kuyaa, a maŋ ke Ala la laɲinoo, wo le n niyo kuyaa, wo nte. Kuu fuuriŋo meŋ be bankoo kaŋ, kalabanteyaa niŋ suuɲaaroo niŋ tapaleyaa meŋ be bankoo kaŋ, jaahiliyaa meŋ be bankoo kaŋ, Gambia diŋolu pareeta ka wo le dandi. Niŋ moo dantaŋ fintita naŋ, mennu mu Gambia la posinoo ti, i lafita ka wo kuntuŋ niŋ wo teema. Ɲiŋ ne Gambia diŋolu niyo kuyaa. Moolu meŋ be ko Sidi Njai ɲolu, moolu meŋ be ko UDP, APRC la moo kotoolu, Fabakary Tombong Jatta ɲolu, i ye Yaya Jammeh mislead. I ye Yaya Jammeh la mansakundaa ɲiŋ bee tiɲaa a bulu. A labaŋo Yaya Jammeh naata nimisa. Bari a te arrière noo la. A wakiilita, keloo dimita ɲaa wo ɲaa, fo Ala ye a la keloo dandi daameŋ. Baadiŋolu, m be ɲiŋ fo la ali ye ko, Ala, moo naata buka karte fayi. Ala, a maŋ vice president soto. Ala, ate le be londiŋ kuufiŋ kuu koyi. M baadiŋolu, m be a fo la ali ye, ali sabari, ŋa Adama Barrow niŋ a la mansakundaa niŋ Ala bula, aniŋ n na looyaalu, ŋa a jiibee n na looyaalu be muŋ ne kutu teyi la. Kaatu ko n jikita ko, n na looyaalu maŋ ke looyaa karandiŋolu ti. N jikita ko, n na party leader, a la ɲaatonkayaa faa le. N jikita ko, n na executive, i jarata n ɲe le. Wo to m baadiŋolu, biriŋ ka ŋa n na jikoo landi n na Ousainou Darboe kaŋ, meŋ mu bankoo la future leader ti. Aduŋ moo le mu a ti meŋ ye ɲiŋ keloo ke ɲiŋ bankoo ye puru ka kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo le mu a ti meŋ ye a niyo laa ɲiŋ bankoo ye, baadiŋolu. Ali ye wo je le. Moo wo moo ye Ousainou Darboe la kebaaroo je, wo tii ite ɲanta a loŋ na Ousainou Darboe moo ka a kuŋo ye. Niŋ a ka a kuŋo ye, niŋ a tara a be a ke la a kuŋo le ye, a te soŋ na ka finti, a be moolu le ɲori la ka finti, ate te finti la. Bari biriŋ Ousainou Darboe fintita, sacrifice-ta bankoo ye, a loota dictateur ye, a ye dictateur kele a la kalaa la, a la wo kalaa kiliŋo, baadiŋolu, wo le be Adama Barrow buutee kaŋ. Anduŋ wallahi, baadiŋolu, Adama Barrow le be kumboo kaŋ aniŋ NPP, diina alitolu UDP-nkoolu ti. Baadiŋolu, karitewo fayita le ntolu ko, n maŋ kontaani because of tapaleyaa niŋ nakaroo niŋ suuɲaaroo meŋ ye a ke n na. Bari wo tumoo, mennu be kumboo kaŋ, wo le mu Adama Barrow ti, aniŋ a la mansakundaa, aniŋ a la ministaalu, aniŋ a la naafikoolu, wolu le be kumboo kaŋ bii Gambia bankoo kaŋ. Aduŋ i be continuer la ka kumboo janniŋ ila yawmi diin. Wo tumoo baadiŋolu, Ala be ali ye ne, Ala be ali faasaa la le fanaŋ. Niŋ i ye a je n ko Ala be ali ye, Ala be ali faasaa la. Ala mansa baa, mansa kiliŋ, ate ka tooɲaa doroŋ ne faasaa, aduŋ a ka wo le fanaŋ sabatindi. Ɲiŋ diyaamoo meŋ ŋa a dundi teŋ, a banta le. Biriŋ a maŋ sii, n te a fo noo la a banta le, bari biriŋ a siita fo a dunta, Ala la karoo la, a ɲanta meŋ decide la, Ala ye wo decide le. Wo tumoo m be a fo la ali ye ko, ali ye ali hakiloo sabatindi, ali ye sabari, ali ye kuwo dunoo tu n na keebaalu bulu, meŋ keta n na executive, partiyo la executive ti. Ali jikita le meŋ na, i be jikoolu maafandi la le. Kaatu ko, niŋ i ye moo tomboŋ, i ye a ke ɲaato alifaa ti, i ye a ke ɲaato ɲaatonkoo ti, limaaniyaa niŋ taamayaa me wo saabu, wo ti i si funfuŋ wo la baake. I si ke kumoo moyilaa ti, niŋ a ko i ye ko a bula, a bula, niŋ a ko i ye laa, i laa, niŋ a ko i ye wuli, i ye wuli, i ye loo. Wo le be i niŋ i la ɲaatonkoo teema. Ɲaatonkayaa mu muŋ ne ti? Kaŋo. Baa Ousainou Darboe ye kaŋo le soto. Aduŋ wo kaŋo, alitolu le ye a dii a la. Aduŋ biriŋ ali be a dii la a la, ali ko a jarita le ka kaŋo dii a la. Because a ye meŋ ke ali ye, a ye meŋ kata ali ye, wo le ye wo saabu. Niŋ lanjuru wo lanjuru be Baa Ousainou Darboe bala bii, niŋ kuuraŋ wo kuuraŋ be Baa Ousainou Darboe bala bii, wo ti Gambia la kuuraŋo le be Baa Ousainou bala. A ye ŋaniyoo meŋ soto Gambia ye, a ye sacrification meŋ ke Gambia ye, a la life la, ka a niyo laa Gambia niyo nooto. Niŋ a naata kuuraŋ soto wo kono, a naata niikuyaa soto wo kono, wo ti ali si a loŋ ko Gambia le jarita Ousainou Darboe ye. Wo le ye a tinna wo be ke la. Wo ti n ko, biriŋ Gambia jarita Ousainou Darboe ye kuu wo kuu la, meŋ mu kayiroo ti, meŋ mu a te tuwo to, Gambia ye bo, niŋ Gambia jarita Ousainou Darboe ye wo la, wo ti Gambia jarita ntolu bee, ka a je ko n be Gambia bondi la dinkoo kono le. Ali n kana Gambia tu Ousainou Darboe dammaa bulu. Keebaa ɲiŋ ye a kata Gambia ye de. Ali ŋa faasaaroo ke Gambia le baŋ. A maŋ ke n ka Ousainou le faasaa. N ka Gambia le faasaa, Gambia la saama, Gambia la ɲaatoo. Ŋa wo le je de. Bari ɲiŋ moo greedy-riŋolu mennu be ɲaato bii, i hakiloo be looriŋ meŋ kaŋ bii, wo nte ɲiŋ 5 years o ti de, baadiŋolu. Ɲiŋ hakiloo be looriŋ meŋ kaŋ, wo nte ɲiŋ 5 years o ti de. Ali n kana soŋ ŋa nimisa ko fula. Ali ŋa n koodii fitinoo la, ŋa ɲaatiliŋ kayiroo la, n te wo ke noo la, niŋ n maŋ Ousainou Darboe la yaamaroo moyi. Baadiŋolu, ɲiŋ melu ka wowaŋ karoolu bee la NPP ye, ɲiŋ looyaalu, mennu ye a loŋ ko i loota Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye, ali i bula. Ali kana kuma fo n ma. Dukare, ŋa ali daani. Ali ye jenke, i la dookuwo lemu. I la dookuwo lemu. I si loo noo moo wo moo ye. Bari Ala be tooɲaa le faasaa la. Ali ŋa duwaa fo Ala si tooɲaatiyoo la tooɲaa dii a la. Ali si duwaa ɲiŋ kiitiyoo fo Ala si a kuntuŋ sawoo la. Bari ali kana ali daa fayi looyaa kiliŋ ma, meŋ keta ali la looyaa ti, meŋ keta doolu la looyaa ti. I la dookuuraŋ jooraŋo le mu. N faŋolu diŋolu le mu, n dokoolu le mu, n baadiŋolu le mu. Bari n si ɲiŋ fo ko, Alamaa Ala ye tooɲaa duŋ i sondomoo to. N si ɲiŋ duwaa ko, Alamaa Ala ye i sabatindi tooɲaa siloo kaŋ. N si ɲiŋ fo i ye ko, Ala kana i londi faasikiyaa niŋ haasidiyaa siloo kaŋ. Wo ti Alamaa Ala ye tooɲaa faasaa. N baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu bandiŋo le ti. Sambi kuubaa te i loŋ na. Biriŋ Ala la dookuwo, moo buka a fo Ala ye ɲiŋ ke. Wo ti Ala ɲanta meŋ ke la, a ye a ke le. Wo ti n ko, moolu mennu ka i daalu fayi siyolu ma, ali a fo i ye ko, Dukare, i ye a bula. Ali a fo i ye a bula. Gambia, ntolu maŋ sii problemoo loŋ. Sii te jaŋ meŋ ye a loŋ ko a si ŋaaɲaa noo, a si a fo noo ko ate niŋ sii maŋ deŋ. Niŋ i ye sii doo neŋ doroŋ, i ye sii doo le neŋ. N baadiŋolu, tribal sentiment, ali ŋa a bula. Ali ŋa ke ŋaniya kiliŋ ti, niŋ wo maŋ ke noo, Dukare, ali ŋa fata ɲoo ma. N kana ɲoo tooɲee. N kana feŋ turoo fii ɲiŋ bankoo kaŋ siniŋ saama meŋ si naa n bee nimisandi, baadiŋolu. A maŋ jara ɲaa la. Gambia mu Gambia le ti. Gambia mu Gambia le ti, bari sii kiliŋ taa nte Gambia ti, n bee le denta Gambia la. Wo to ali ŋa deŋ ŋa enjoy, ali n kana ɲoo fayi ɲoo kaŋ, puru moo kuŋ kiliŋ naa la interestoo kaŋ. Wo to baadiŋolu, moo meŋ ye ɲiŋ ɲoŋ ɲaatonkoo soto, i si Ala tentu baake. Ɲaatonkoo meŋ ko i ye i la dookuwo ke le, i ye i la ŋaniyoo dii n na, aduŋ ŋa i la ŋaniyoo je le, ŋa i la dookuwo je le. Saayiŋ nte la dookuwo le tuta jee, wo to sabari, i ye bula a nooma. Sabari, i ye bula a nooma. Ousainou Darboe te soŋ na ka malu bankoo ye. A te soŋ na ka malu bankoo ye de. Tooɲaa leŋ, a bataata bankoo ye, a ŋaybata bankoo ye, a maltraiteta bankoo ye. Koleyaa bee laata a kaŋ bankoo la kuwo le, bari a te soŋ na ka malu bankoo ye. Baadiŋo, ali i lamoyi de. Meŋ bee ka diyaamu Ousainou la gaɲewo to, Ousainou gaɲeeta le. Biriŋ bankudiŋolu ye karitawo dii a la, a gaɲeeta le. Bari a la gaɲewo koolaa, tapaleyolu niŋ criminalolu, i ɲafita a kaŋ, i ye a la kaɲewo taa a bulu. Hadumoo kaŋ, faasikoo ye a kaŋ. Billahi, wallahi, Allahu taala be a bondi la i bulu. Niŋ i maŋ soŋ a ye bo i bulu, i buloo be kati la. Bari Ala ye a la feŋo meŋ daa Ousainou Darboe ye, a be a murundi la a kaŋ. A la tooɲaa. Wallahi, Ousainou Darboe be a la tooɲaa soto la le. Wallahi, Ousainou be a la tooɲaa soto la le. Gambia diŋolu be n na tooɲaa soto la le. N na bataata ke la kenseŋo ti de. Niikuyaa niŋ mantooroo meŋ laata n kaŋ, hadaŋiroo meŋ i ye a dati nuŋ, i ye a bula le. Aduŋ i te ali hadaŋi la koteke. Wallahi, i te ali hadaŋi la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Because bii, itolu le be niikuyaa kono, bii itolu le be kumboo kaŋ. Bayiri i maŋ a loŋ ɲiŋ kiitiyo labaŋo, a be muŋ ne fintindi la. A be i kumpoo to. A be n fanaŋ kumpoo to le de. Bari Allahu taala maŋ soŋ a te wo i kumpoo to. Ala ye a loŋ kiitiyo a be a laa la buloo meŋ kaŋ. Wallahi, Gambia diŋolu la kayiroo buloo, Ala be n kiitiyo laa la wo le kaŋ. N jikita wo le la, n ka wo le duwaa, aduŋ wo duwaa wo le be muta la. Wo ti n ko ali ŋa liimaaniyaa taa, ŋa sabaroo taa. Ɲiŋ kana a tinna moo ye move ka jenke UDP ye. Ɲiŋ kana a tinna i ɲanta kuma kendoo meŋ fo la UDP ma, i maŋ a fo. A fo, fo janniŋ Ala be i niyo taa la luŋo meŋ. I be jihadoo le. Tana ti jee. Kana bula moo la niŋ i si a neŋ. Kana bula sii la niŋ i si sii kajafi. Aduŋ kana feŋ fo bankoo kaŋ meŋ si bankoo diŋolu kijoo fara. I kana kumakaŋ fo meŋ si bankoo diŋolu dundi ɲoo la, n baadiŋolu. Kuu wo kuu, balluŋ ne be a la. Adama la ɲiŋ sanji luuloo meŋ a bota a kono, 2016. Wo tumoo m maŋ a miira ko Adama be bo la ɲiŋ na de. Bii, moolu mennu be bumbuŋ na Adama nooma, i ko ka a faasaa kuruyaa la, ali si a loŋ ko saama meŋ bi naa ke la, moo maŋ wo loŋ de. Janfantuŋo, niŋ i be a faasaa la, a faasaa ye kaaɲaŋ de. Kaatu ko saama, a bi naa i fanaŋ janfaa la le. Wo tuŋ ko, Adama Barrow, moo wo moo ka a faasaa, i si a faasaa, ite ye loo tiliŋo niŋ tooɲaa kaŋ. Niŋ i baadiŋo le mu a ti, niŋ i kafuɲoo le mu a ti, i teeroo le mu a ti. Adama faasaa tiliŋo niŋ tooɲaa la. Bari kana Adama faasaa ate la ŋaniyoo niŋ a la lafoo la. Bayiri Adama jenketa le, a te tiliŋ noo la. Adama Barrow, wo jenketa le de, a te tiliŋ noo la. Wallahi, niŋ n ko m be Adama tilindi la, a be kati la le. Wo tuŋ ko, Ala laɲinita a ye wo le la. Moo wo moo ye Adama faasaa tiliŋo niŋ tooɲaa la, Ala be sawoo ke la i ye ne, aduŋ Ala te i malundi la. Bari moo wo moo be Adama dandaŋo la, ite ko ka Adama maakoyi kuruyaa niŋ jenkoo niŋ tapaleyaa la, aniŋ ka bankoo tiɲaa. N baadiŋolu, i ka kuu jawubaa le ke de. Aduŋ i si naa ɲiŋ loŋ ko, ŋa ɲoo suutee le, ŋa ɲoo loŋ ne. Hani niŋ moo maŋ kuu noo jee, bari i si naa i kuŋo jimi, i si naa malu. I taamaɲaa faŋo si koleyaa i bulu mbeedoo kono. Bari Ala ko meŋ be ke la, wo be ke la de. Banku diŋolu, ali ye karitawo dii Ousainou Darboe le la aniŋ UDP. Ŋa a loŋ ne, aduŋ Ousainou ye a loŋ ne. Wallahi, Ousainou ye a loŋ ne. Ousainou Darboe maŋ ke fisiriwallewo ti, baadiŋolu. Ousainou Darboe maŋ ke kalabantewo ti. Aduŋ a buka faniyaa fo. A buka faniyaa fo. Biriŋ a la looyayaa dati fo bii, Ousainou faŋo niŋ a ye a loŋ ko faniyaa be i bulu, i ye a taa looyayaa la, a buka soŋ ka i la case taa. Wo tuŋ ko, niŋ a tara wo moo naata loo ite ɲaato, a ko i ye ko bula n nooma, niŋ ŋa meŋ fo i ye a taa, ali ŋa bula Ousainou Darboe nooma. Ali ŋa bula Ousainou Darboe nooma, a ye yaamari meŋ na ŋa wo ke. A ye n fatandi meŋ wo meŋ na ŋa bula, ŋa wo bula. Ousainou maŋ lafi ka ɲiŋ bankoo duŋ ɲoo to. Aduŋ Ousainou maŋ lafi ka ɲiŋ bankoo muta mara fitinoo kono. Wo mu n taa ti de. Ousainou maŋ lafi ka ɲiŋ bankoo mara moolu be kumboo la. Wo mu n taa ti. Aduŋ Ousainou te hadamadiŋo niyo tiɲaa la ɲiŋ bankoo ye, a te hadamadiŋo sacrifice la ɲiŋ bankoo palaasoo la. A te a ke la. Bari a jarita ate ye, ate niyo ye tu jee, Gambiya diŋolu ye kana. Aduŋ a ye wo ke le, a yita, m bee ŋa a je. Wo taa danta de, a banta wo le to. Saayiŋ ntolu le ɲanta a faasaa la wo tooɲaa kaŋ. Ntolu banku diŋolu. Ŋa a faasaa tooɲaa meŋ kaŋ, wo le ŋa karitawo dii a niŋ a la patiyo la. Aduŋ moo wo moo ye Gambiya kanu, ko Ousainou Darboe ye Gambiya kanu ɲaameŋ, a be karitawo dii UDP la aniŋ Ousainou Darboe. Woto Ousainou Darboe ko ŋa a fo ali ye ko, ali abaraka, ali ye kuu kende baake je, ali loota ali la bankoo ye, ali ye ali la bankoo la saama je, ali ye ali diŋolu la saama je, ali ye kuurantoolu je, ali balafaa tee. Aduŋ ali maŋ lafi ka sadaa daani, wo kamma la, ali ye karitawo dii UDP la a niŋ ate. A ko ŋa a fo ali ye ko, ali maŋ ali la karitawo tiɲaa. Ali la karitawo be jee le, a be maaboriŋ, a be ali batuŋ kaŋ. Woto ali danta daameŋ, ali danta wo le to. Ali dookuwo too mu ate le taa ti. A ko dookuwo too mu ate le taa ti, luwaa la dookuwo wo le be jee. Aduŋ ate wo le karaŋ, wo le mu a la kaariyaa ti. A ko wo luwaa wo le ye Yaya Jammeh bayi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a maŋ fitina tiliŋ Yaya Jammeh la. A ko wo luwaa wo kalaa, hani bii wo le be a bulu. A ka baluu wo le la, aduŋ a ka Gambiya samba wo le la. A ko aduŋ ŋa a fo ali ye ko, Adama Barrow le silata ate la diina duniyaa feŋ, daafeŋo bee ti. Because Adama, I ye ate niŋ tooɲaa le loŋ, aduŋ a niŋ luwaa le loŋ. Bari biriŋ sabiti mitiŋo to Adama ko, i si feŋo bee taa Ousainou Darboe bulu. Bari feŋ kiliŋ i te wo taa noo la a bulu, wo le mu a la looyaayaa ti. A ko wo ti ŋa a fo ali ye ko, ate be jikiriŋ kalaa meŋ na aniŋ Ala, alitolu fanaŋ jikita wo le la, wo ti ali jiki a la wo kalaa la aniŋ Ala. A ko a te ali disappoint la. A ko ali sawoo doroŋ, ali sawoo doroŋ. A ko bari ŋa a fo ali ye ko, janniŋ a be faa la, a be Gambia bondi la dinkoo kono a dii ali la. A tuta ali bulu saayiŋ, ali be a ke la ɲaamiŋ, ali ye a ke wo ɲaama. Bari i la UDP diŋyaa kendoo wo yitandi. Bambaŋ a kaŋ. Bambaŋ a kaŋ. UDP party le be tu la jaŋ, aniŋ wo le be jaŋ mara la, n lafita a la ɲaamiŋ. I be ɲiŋ meŋ bee la, baadiŋolu, ɲiŋ OIC summit meŋ ɲanta ke la jaŋ, ɲiŋ essence o meŋ ye a start ka a siŋ, ɲiŋ baakono keɲoolu meŋ i ke bii, ɲiŋ kayiroolu meŋ Ala ye i daa Gambia ye, i be wo le hadumoo to. I lafita wo le ɲoo saabaŋ na pour ka greedy, ka wo nafaalu ɲini ka i suusuu. Hani moo bi naa maraloo la, i si banku kenseŋo mara. A tinewo i si wo bee domo. Bari i te a domo la de. Baadiŋolu, i te a domo la de. Wallahi, Ala ye ɲiŋ neema feŋolu daa Gambia diŋolu le ye. A maŋ a daa itolu ye de. A maŋ a daa itolu ye. Woto ali kana pisaali, moo kana pisaali. Politikoo banta le, karte fayoo banta le. Bari Ala la mansayaa, a maŋ a dii moo la foloo de. Ŋa a jiki meŋ ye, a bi naa le, a be a soto la le, wo le mu jumaa ti, wo le mu Lawyer Ousainou Darboe ti. Ŋa a jiki wo le, aduŋ ŋa a dii wo le la, ŋa n na ŋaniyoo dii wo le la, ŋa n na kartoo fayi wo le. Gambia bee ye a la kartoo fayi wo le. Niŋ i naata foreigner naati, i ye kartoo fayi, ntolu niŋ foreigner ye kartoo fayi, wo tuta i bulu. Ala le ye a bee suutee. Niŋ a tara ŋa kartoo meŋ fayi, i ye wo le yelemandi, i ye wo resultoo dii doo la, wo tuta i bulu. Bari Ala be tooɲaa londi la le. Wallahi, Ala be tooɲaa londi la, baadiŋolu. Ali ye ali la kartoo dii meŋ na, ali liimaaniyaata ko ali ye a dii wo le la, wallahi, a ko ŋa a fo ali ye ko, ali la kartoo meŋ ali ye a dii a la, a maŋ tiɲaa. A be laariŋ ne. A be laariŋ ne. Ali continue ali la ŋaniyoolu niŋ ali la keebaaru ɲimmaalu la. Ali continue ali ye campaign pour parliamentary meŋ ka naa, fo ali si siiraŋ jamaa soto parliamentoo kono. Niŋ Ala sonta, ali la mansayaa, ali ye a ŋaniyaa ate le, a be a soto la le. Haa, woto baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu bandiŋolu ti. Bari sabaroo le be a baŋ na de. N meeta sabaririŋ, sanji 5, ŋa wo le sabari, 22 years n sabarita Yaya Jammeh la maraloo. Adama Barrow maraloo sanji 5, n sabarita. A ye n na kayiroo tooɲaa, a ka n ye jamfaa ti. Wallahi, a be a faŋ jamfaa la le. A faŋ jamfaa le faŋ. A faŋ jamfaa le de. Woto n niŋ ali be daŋ na jaŋ foloo, fo Ala si n niŋ ali so kayiroo la. N na ɲaatonkoo meŋ keta Lawyer Ousainou Darboe ti, Ala si siimaayaa daa a ye. Ala si jaata kendeyaa sabatindi a jaatoo kono. Ɲiŋ kiitiyo meŋ be kiiti buŋ kono teŋ, fo Ala si n sawoo ke n ye. Yaa Rabbi, Alamaa Ala ye n sawoo ke n ye, Alamaa Ala ye bankoo sawoo ke n ye. Kiilaa horomoo to. Mansakee jawoo meŋ be n ɲaato, Alamaa Ala ye a bondi n ɲaato. Mansakee jawoo meŋ be n ɲaato, Alamaa Ala ye a bondi n ɲaato. A ŋaniyoo Ala le ye a loŋ. A la ŋaniya jawoo, Alamaa Ala ye wo murundi a faŋo kaŋ. Niŋ a tara a ye ŋaniya ɲimmaa soto bankoo ye, Ala wo maarii wo, Alamaa Ala ye wo ŋaniya ɲimmaa ke bankoo ye. Kiilaa horomoo to. Yaa Rabbi, Ala kana UDP malundi Gambia ye. Yaa Rabbi, Ala kana UDP malundi Gambia ye. Kiilaa horomoo to. Ala wo maarii Ousainou Darboe, Alamaa Ala ye ɲiŋ kiitiyo ke a sawoo ti. Alamaa Ala ye kiitiyo ke Ousainou Darboe sawoo ti aniŋ UDP sawoo. Yaa Rabbi, ɲiŋ kiitiyo Alamaa Ala ye a ke n sawoo ti. Alamaa Ala ye a ke n sawoo ti. Alamaa Ala ye a ke n sawoo ti. Kiilaa horomoo to, n na saloo horomoo to, n baa niŋ faatoo sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi, n baadiŋolu, n be a fo la ali ye ko a banta le, a banta le. Ala le ka a la mansa toloo, niŋ a diyaata Ala ye, n sawoo be ke la n ye le, n ŋaniyata meŋ na a be ke la le, ali ŋa sabaroo laa jee. Wo le mu n na kumoo ti, ali baadimmaa le mu, Ba Dembo Jadama. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoo la. Komeŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, jaŋ na time o 9 o'clock, wo bi taa kaŋ na local time, suwo kono. Wo le mu teleŋ see ti. Ko m bi naa live Facebook, aniŋ n na channel koteŋolu to, komeŋ m be meŋ yilila kaŋ, wo le mu ɲiŋ audiolu meŋ futata teŋ, one by one, a ye kii naŋ ɲaameŋ, i be ɲoo noo kaŋ wo le ɲaama, ali ye i lamoyi Dembo Jadama la yaamaroo la, a la diyaamoo puru Gambiya diŋolu ka muɲa aniŋ ka sabari, ka a je ko bari kuwo be temboo meŋ to saayiŋ ɲanbi kinoo le mu, a be kati la daameŋ moo maŋ a loŋ. So wo kamma la, ŋa n faŋ comport ɲaa la meŋ a be beteyaa la, i si naa a je ko bankoo kaŋ tenkuŋ niŋ kayiroo meŋ be jee wo si continuer. Ŋa ali lamoyi naafoolu bee mu kiliŋo ti daameŋ, n bee ka ɲiŋ naafa jifiroo duŋ koyima, i bi naa meŋ fo la ɲiŋ electionoo la kuwo to. Bari electionoo la kuwo niŋ a be keriŋ, kuwo ka siyaa baake. Wo le ye a tinna moolu ka sila a kuwo la, bari Ala ye Gambiya deemaa, Ala ye Gambiya ke banku le ti, banku meŋ kiliŋ baa kiliŋyaa le be jee, komi n ka diyaamu n daalu to doroŋ, bari n sondomoo kono, wallahi, n ka diyaamu le doroŋ, n ka a fintindi ɲoo kaŋ, bari n bee ŋa a loŋ Gambiya bee mu kiliŋo le ti. Wo kayi moo te wo soosoo noo la, because muneŋ, kabiriŋ Gambiya ye fansuŋ maraloo dati fo ka naa bula bii la, politicianolu le ka Gambiya diŋolu talaa ɲoo teema, bari i te a moyi la, Gambiya diŋolu faŋo dammaa be siiriŋ, i be sonka kaŋ kuu la meŋ be ko ɲiŋ sii fatanfasoo niŋ kuu kote la. Bari politicianolu doolu be jee mennu i maŋ laa Ala la, i maŋ laa i faŋo la, niŋ i maŋ wo kuu siifaalu ke, i lafita meŋ na politikoo kono, i te a soto noo la, wo le mu muŋ ti doroŋ ka Gambiya diŋolu talaa, i be i mara la ɲaameŋ. Duŋ ɲiŋ wuluuta waati jumaa le? Yaya Jammeh a la maraloo kabiriŋ a taata a faŋ je ko so ate ɲanta ke la kiŋ ne ti Gambiya bankoo kaŋ. A je ko saayiŋ Gambiya diŋolu maŋ lafi a la, bari kiŋ maraloo wo buka faliŋ. A kana, niŋ ite bota jee, i diŋolu wo le ka naa i keetaa. So a lafita Gambiya ke la, bari a maŋ ke komeŋ taaliŋ, taaliŋ ne mu, bari a attempt le, Gambiya diŋolu le maŋ soŋ a kuwo la. Yoo, so kuu meŋ be wo ɲaama, niŋ m be ɲiŋ 21 century meŋ kono, moo meŋ, ali niŋ a ye tafawoo dedaa, tafawoo kiliŋ te jee, a ye meŋ ke a ɲaama. So alitelu be lafi la puru muŋ na, ka wo bula a ye continuer ali la maraloo to. Ali la maraloo to. Niŋ wo continueta ali la maraloo to, ali bi naa meŋ soto la ali la wo maraloo kono, ali faŋo dammaa le be a loŋ na. Because kuwo kuruŋ niŋ a ka foloo dulaalu to. Yaya Jammeh, a la naa ka ke moolu bulu ŋaniŋ jinsaroo ti, a datita le. Waatoo meŋ na, komeŋ a la first termoo niŋ a la second termoo banta, wo waatoo le mu, bari a loŋ ko saayiŋ ate ɲanta ka jii, niŋ i naata democratically. Bari kabiriŋ a je ko ate hani bii, ambitionoo le be a bulu puru ka continuer maraloo la fo fawu, bari a faŋo le ka a fo sanji billion. A ko sanji billion a be wo le maraloo ke la Gambia. Wo tumoo a be a fo kaŋ Gambia diŋolu, Ala kooma aniŋ Gambia diŋolu kooma. Gambia diŋolu bi naa decisionoo meŋ taa la a kaŋ. Wo tumoo a maŋ wo loŋ. Because niŋ i ye a je n ko wo tumoo a maŋ wo loŋ, because niŋ a ye wo loŋ, ate sanji billion 1, a te wo taa la ka wo fo ko ate be wo maraloo le ke la Gambia bankoo kaŋ. So, wo le keta a ye erroroo ti meŋ, ate faŋo maŋ meŋ loŋ meŋ be filiriŋ a ma. So, wo kamma la, niŋ ŋa Adama Barrow fanaŋ bula, fo a continueta, escapeta moolu bulu ɲiŋ siloo la, a banta le. A fanaŋ, a si naa ke m bulu moo ti meŋ, a si ke m bulu bulufaa ɲewo ti. N te naa a control noo la, because muŋ ne be ke la, mansa wo mansa niŋ a lafita faŋ forcé mansayaa la, a niŋ banku diŋolu buka beŋ. Bari n na banku a keta jee le. Nuŋ banku koteŋolu a keta jee le, fo doolu taa a maŋ labaŋ kuu. Wo ye a tinna ko banku diŋ wo banku diŋ, niŋ i be moo maakoyi la, mansoo puru a ye continuer mansayaa kaŋ, a continuer, a tondi, a maakoyi kuu kaŋ meŋ a si ke bankoo ye kayiroo ti. Maraloo buka forcé, niŋ i ye maraloo, niŋ i ye a forcé doroŋ, i ka problemoo le soto jee. Bari Adama Barrow faŋo ye ɲiŋ lankenema le ko, moo wo moo niŋ i lafita ka forcer maraloo ke, a buka beteyaa la, i buka naa maraloo ke noo a ɲaama. A faŋo daa le ye ɲiŋ kumakaŋo fo. Bari saayiŋ, n ɲanta ka ate ɲininkaa saayiŋ, moo meŋ ye ite sindi, daliiloo ye a tinna i ye i sindi. Adama Barrow la sindoo, a keta kuu le kaŋ, daliiloo le keta jee. Adama Barrow maŋ naa ka sii puru ka mansakundaa mara Gambia bankoo kaŋ, meŋ ɲanta ka mee ɲiŋ siloo. Adama Barrow naata transitional government, a naata wo le mara puru reformoo ye ke n na bankoo kaŋ. But niŋ a naata ate kuwolu taa, a ye i yelemandi because of what? Moolu mennu naata siyaa dandaŋo la, i la selfishness, interestoo ɲiŋ kaŋ, bari i ye a je ko kuwo be diyaariŋ, i be a soto la, no good, no bad, bankoo la kodoo meŋ i ɲanta ka duŋ bankoo la kuwo kunna, i ye a yelemandi, i ye a ke moolu ye political party ti, because ntolu ŋa a je le, a maŋ ke moo wo moo niŋ i ye kumpoo ti. Adama Barrow ye kodoo meŋ spend puru ka fansuŋ political party o form, wo ye feŋ jamaa le dookuu Gambia bankoo kaŋ, niŋ a be lafiriŋ ka tiliŋ Gambia diŋolu ye, Adama Barrow maŋ ɲaŋ na ka political party o ɲiŋ ko form. Bari niŋ chance be a bulu ko a ye ɲiŋ 5 years o ke. So, a ye naa a ye foɲo ɲiŋ 5 years to, komeŋ a ye karte faŋo organize moolu ye loo. I si naa a je ko level playing field o ɲiŋ niŋ wo sotota bankoo kaŋ doroŋ, i si naa a je ko karteo si fayi noo ɲiŋ siloo, ɲoo sabata ke le, m be diyaamoo meŋ kono bii a te soto la. Then, the next one, a si naa prepare ke wo, ate fanaŋ si prepare ke noo in next 5 years o kono, a fansuŋ party form. Niŋ a tara ko a la ambition o lem puru ka bankoo mara koteŋ. He has right to do that. Kaatu ko, niŋ i ye a jiibee, i ye a loŋ kaŋo mu feŋ ne ti, a beteyaata baake. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ moo meŋ a la kaŋo ɲiŋ, a faŋo ka a la kaŋo, a buka naa a sali, a buka naa a la kaŋo muta, problemoo be jee to, because muŋ ne, niŋ i niŋ a maarii denta kuu wo kuu la doroŋ, a loŋ ko i te niidiyaa soto la jee. So, Dembo bota meŋ fo kaŋ, mennu be kibiri la Adama Barrow noo kaŋ, i be a praise kaŋ, i niŋ a kafuta ɲoo ma, i ye a je ko fo ka credit dii i faŋolu la ko itolu le ye a sindi, let them be very careful. Because niŋ moo siita about 2017 fo ka taa 2018 ko Adama Barrow bi naa la UDP moolu mennu bee a niŋ i hustleta from day one, a bi naa wolu kick out la from his government because of what? Self-perpetuating. Nobody couldn't believe that. So, you people, alitolu mennu mu ɲiŋ moolu mennu kafuta a ma, because doo koteŋolu nte wolu fo, bari APRC meŋ, bari wo le keta party ti nuŋ Gambia diŋolu ye meŋ bondi ate siita meŋ noo to, wolu moo si credit dii wolu la domandiŋ, but the rest, nte maŋ party le je koteke meŋ si credit dii noo a faŋo la ko itolu le ye a tinna Adama Barrow kaɲeeta. Moo meŋ i maŋ i la nomination o faŋo pass, wolu si moo kaɲendi noo baŋ? Let us question ourselves about it. Bari APRC domandiŋ, so wo le ye a tinna n ko itolu si hakkiloo tu. Because right now, i ko koridaa meŋ kono fitinoo be jee to, wo koridaa te naa ka loo noo a faŋ ye puru ka keloo ke a la kuwolu la. So, Adama Barrow la equation o ɲiŋ be wo le ɲaama. Bari fo a ye niŋ a tara continueta, God forbid, nte la karoo la, n maŋ moo kote loŋ. Nte, I don't trust Adama Barrow puru ka n na bankoo ka lead. Because it's my opinion. Duŋ moo te wo opinion, moo te any objection soto la wo la n na side, because n maŋ lafi a la mansayaa la, n maŋ lafi a la. It's simple and straightforward. So I have a right to say. So saayiŋ, meŋ be wo ɲaama niŋ wo moolu meŋ i dammaalu meŋ be wo equation o kono teŋ saayiŋ maŋ futa dulaa to foloo. Doolu be a dandala la, i be a fo la a ye ko, a si moolu taa mennu ye londoo soto, meŋ i si maraloo ke noo a ye beteyaa. That means, who are those people? So saayiŋ niŋ kumu kotomaalu meŋ be jee, a ɲanta wolu taa la le, a ye kick off. Duŋ ŋa a loŋ, hani a tara continueta a be wo le ke la. Bari komeŋ m be temboo meŋ to, kuu le mu ɲiŋ ti, Adama Barrow la continue, Wo be loŋ na luŋ jumaa le, niŋ luŋ meŋ kiitiiteelaalu ye kiitiyo teyi. Wo luŋ ne wo be loŋ na fo he is one who is going to continue to lead us for another 5 years, or m bi taa by-electionolu la, or any other thing, meŋ si naa naa komeŋ maraloo si soto noo koteke kara kote la ɲaameŋ. Bari wo be koyi la luŋ jumaa le kiitiyoteelaalu meŋ, wo duŋ te moo buloo kono, wo be kiititeelaalu le buloo kono. Niŋ i ye i la hearing ke, fo i ye i la conclusionoo ke, presiding ke, then n si naa loŋ wo le to ko, what is going to be our fate? So let us cross our hands and pray for the nation so that God can give us a person who is committed to unify the Gambia, to bring development to any doorstep in our country, not the region or not the tribe, anywhere. So, ali ŋa duwaa wo maarii fo Ala se wo maarii ɲiŋ taa, kiititeelaalu, wo se wo la kuwo bula i sondomoo kono duŋ tooɲaa kaŋ, a kana ke nakaroo kaŋ ti, bari kiiti wo kiiti, a ka teyi tooɲaa le kaŋ. Itelu be a fo la ko a maŋ teyi tooɲaa kaŋ, kiitiyo de niŋ i futata wo to kaŋ. Niŋ i ye a je ite maŋ a dii ite la doroŋ, sako meŋ kiititeelaa kiliŋ buka siyaa kunna, fo meŋ bi taa fo moo luulu. Wo be ke la kuu le ti, it's going to be very, very complicated. So, niŋ decisionoo taata wo to bii to, i si a loŋ ko kuu le mu wo banta le, i ye tooɲaa dii meŋ na, wo le taa mu. N si a muta wo ɲaama with a good faith, i si naa je ko bankoo, n si sii in a harmony, in a trust, meŋ i si naa je ko kuwo kuruŋ niŋ, there is a due process. Niŋ i ye a samba due process la doroŋ, there will be no conflict. But niŋ i lafita a ke la force ti doroŋ, it is going to bring something which you don't like. So niŋ i ye a je, ɲinu finte ko way court ɲiŋ ɲanta ɲiŋ case dismiss la. Case ɲiŋ mennu be siiriŋ a kunna wolu te wo ke la. I te a dismiss la because muŋ ne mu, ɲiŋ mu UDP la right le ti puru ka taa ɲiŋ election resultoo ɲiŋ, ka taa challenge at the Supreme Court. A be na Election Act le kono. A deedaata, a be jee to saayiŋ. Niŋ itelu ko constitutional immunity wo le be Adama Barrow bulu, but that constitutional immunity, Adama Barrow is not a sitting president now. Adama Barrow is a functional president wo le mu a ti, a be temboo meŋ to, a be mansakundaa le kunna foloo, m be temboo meŋ to janniŋ i be a kalindi la. The moment karitoo fayita doroŋ, Adama Barrow, wo luŋ ne mu ate la duty banta, komeŋ niŋ i naata jiibee ka a fo doroŋ, ate le mu fonkoo ɲiŋ ti sitting president ti. Sitting president a be ke la wo ti luŋ jumaa le, niŋ a tara a continueta on the 28th January. I ye a je le. Hani bii, niŋ i ye a je ate be maraloo ke kaŋ, because muŋ ne luwaa ye wo le yitandi, ate le be tara la jee fo luŋ meŋ hand over ɲanta ke la. Niŋ hand over ɲanta muru la ate le kaŋ, that's it. Niŋ a maŋ ɲaŋ na ka muru ate kaŋ, on the 19th mo, he is going to pack. A bi taa a la feŋolu pack la State House to go wherever he wish. So, m baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kuwo ti. So, ŋa duwaa doroŋ, bankoo la kayiroo mu meŋ ti, Ala si wo samba naŋ. Bari ko on the 22nd ne mu, i be muru la kiiti buŋo to, bari on the 21st, Chief Justice Hassan Jallow, a ye ɲiŋ paatiolu bee kumandi la ko i si beŋ a la chamber ɲiŋ to, to have expeditious preparing, se wo ke noo, expeditious preparationoo ɲiŋ niŋ i ye wo ke pareeta, i si naa je ko i si kiitiyo ke noo smoothly, i si naa je ko kuu te tu la kooma. Because ɲinata ɲiŋ ne la, wo maŋ ɲiŋ ne kalamuta wo, no, but niŋ ali bee siita the whole party, chamber ɲiŋ to, moo murundiŋ, ite ɲanta meŋ ke la. A maŋ ke ko meŋ bi taa i la feŋ ne dii la moo la, wo bi taa i la kuma fo la. No, they are going to arrange their things in order. I mean, meŋ their requirements puru court ɲiŋ, a ɲanta rule la ɲaameŋ, a ɲanta taama la ɲaameŋ, feŋolu meŋ na, wolu bee le ɲanta tara la intact, i si naa je ko rapidly, ɲiŋ case ɲiŋ si taa, a ye conclude as fast as they can, because Hassan Jallow ye wo le fo, ko niŋ i ye a je a ye i kumandi, i si taa expeditious fonkoo deedaa, kayitoolu deedaa puru i si naa je ko kiitiyo ɲiŋ be tariyaa la ɲaameŋ, because niŋ arrangementoo keta a banta le, niŋ i futata kiitii dulaa doroŋ, saayiŋ itolu, i be i la study ke la le, case la, i niŋ i ye meŋ petitionolu meŋ ke, aniŋ motionolu meŋ keta, so i ye a jiibee to check and balance. Then, to be fair, niŋ i ye a je ko tooɲaa be meŋ la karoo la, i ye tooɲaa dii wolu la, martoo ye lipa, janjaŋo ke, kayiroo ke boyi. So ɲiŋ ne mu kuwo ti. Saayiŋ, bii m be karoo tili 19. Tili jelu le tuta wo to? Tili 3. Puru diyaamoo faŋo be ke la luŋo meŋ, bayiri tili 21 a ye kumandi walla before tili 21 fanaŋ ko i si respond ke ɲiŋ moolu, komeŋ motionoo ɲiŋ na karoo la, maybe wo si ke noo saama ɲolu to. Then luŋo meŋ a taa, wo le mu karoo tili 21 ti. Puru i si naa kiitiyo ɲanta ke la ɲaameŋ, i si a dadaa, komeŋ karafuloo bee la, moo wo moo niŋ i ɲanta meŋ present la, i maŋ ɲaŋ na ka meŋ tu kooma, i ye a samba kiitii dulaa, i si naa a je ko the moment i taata i futata court roomoo ɲiŋ kono doroŋ, everything will be intact. Bari niŋ wo maŋ ke doroŋ, kiitii meŋ a ɲanta ke la katabake ɲiŋ kari kiliŋo kono, si naa complicationoo samba naŋ jee. Because Hassan Jallow, ŋa a loŋ ko he doesn't want to preside this case after the swearing ceremony of Adama Barrow. He want to preside over this case before January 28th. Wo le ye a tinna, he is on the fast track. A ɲiŋ lawyeelu, a ye taa, a ye organize, moo wo moo niŋ ite ɲanta meŋ ke la, i ye wo due process, i ɲanta a ke la ɲaameŋ, i be a ke la wo le ɲaama. Otherwise, niŋ i futata kiitii dulaa doroŋ, niŋ ite naata kuu kote samba doroŋ, they will just strike out you. So that's the only thing, because this is the case. Kuwo meŋ niŋ i ye a fo i ye, i ko i ɲanta meŋ prepare la, the day i be taa appear la before itolu. Niŋ i maŋ a ke a ɲaama, wo to ite mu moo le ti, you don't trust yourself, or you don't want to be someone who is interested to have fair case. Because muneŋ, niŋ i maŋ lafi fair case la, ite le bi naa maaɲaa samba la naŋ kiitii dulaa. So that's why, puru wolu bee kana soto, i si naa a je ko i ye i la preparationoo ke, i ye futa kiitii dulaa, i niŋ i la documentoolu meŋ i ɲanta ka exhibit jee to. Otherwise, niŋ i maŋ a ke doroŋ, that means ite maŋ pare to be fair. Puru i ye meŋ fo i ye, you don't want to be fair enough puru ka wo taa, ka wo muta, i si naa a je ko kuwo ɲiŋ si taa noo smoothly, i ye a je le. Bari niŋ ɲiŋ sideolu bee tu, bari dinkiraa saba le. Hassan Jallow ɲolu be i lamoyi la dinkiraa saba le. Adama Barrow la lawyerlu, IEC la lawyerlu, aniŋ UDP la lawyerlu. So ɲiŋ dinkiraa saboo, ɲiŋ kiitiyo be wolu le teema. Because before, IEC i maŋ a include jee to, but i naata naa motionoo samba le, ka a je ko, ka IEC daa bulandi jee, because mennu ye karteo taa, i ye karte fawo bee topatoo n na bankoo kaŋ, i ko meŋ kaɲeeta i te wolu samba noo la kiitiyo la, mennu ye presiding ke, i maŋ wolu fanaŋ samba kiitiyo la mennu be ko naa karte fayi koridaa ɲiŋ, IEC. So, wo le ye a tinna i ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a ɲanta ka ke. So, but itolu ye i la objectionoo ke wo la le, but Hassan Jallow, a ye wo turn down ne, because, yes, wo mu feŋ ne ti, everyone has that right. You can have a petition, you can have a motion at the court. Niŋ i ye applicationoo ke a la, a tuta, judgeoo be siiriŋ, the presiding judge has to decide what to do. Niŋ a ye a je ko your petition or your motion, it is genuine enough to adjourn the case puru muŋ na doroŋ to have an fair and balance. I si naa a je ko healthy judgment si ke noo kiitiyo ɲiŋ na, healthy presiding si ke noo kiitiyo ɲiŋ na, judge ɲiŋ a be a ke la le. So Hassan Jallow duŋ, as a professional lawyer and seasonal lawyer, wo si a fo judge, magistrates, wo te kuu ke la meŋ is going out of the law, a be kuwo bee ke la with the due process, ka a je ko, to be equal. Ɲiŋ kara fuloo bee la. Momodou niŋ ite mu meŋ ti a be wo le dii la le. Nte ŋa a jiki ko, he is going to do that. A be wo ke la le. So, m baadiŋolu, ali abaraka, m be daŋ na ali ye jaŋ fo saama na newsroom. N si naa n niŋ ali ye kacaa fanaŋ kibaaroolu mennu finta bankoo kaŋ. Saama, bii le i ka finti, bari saama le i ka safee kayitoo bala, moolu ka a je. Kibaari jamaa be jee, a ka finti ye kunuŋo le, i ye naa finti pepe bala saama. So, wo kamma la, m be a fo la ali ye ko ali abaraka, alitolu mennu ka n jiibee, aniŋ mennu ka i lamoyi ntolu la AIR radio ɲiŋ. So, m be a fo la ali ye ko gacce ŋaala, niŋ ali dunta, ali ka n na page o like, niŋ ali be n na YouTube channel o to, ali subscribe. Then, ali si naa n na belendiŋo fanaŋ activate, i si naa a je ko niŋ n naata waati wo waati, a si ke ali la mobile kono kiduŋ, i si naa a je ko ali te foo la n na programme wo programme la. N na YouTube channel o ɲiŋ to, ka taa n na Facebook channel saboo ɲiŋ bee to, meŋ be ko Alhaji Radio, my blog, aniŋ ALHAJI JADAMA DIBBA, wo le mu n na timeline ti, ɲinnu bee be dendiŋ wo le la, but Alhaji Radio taa be a fayi le, and blog taa be a fayi, but n ka a share bee le to, anytime we are on live or even n be newscasting na. YouTube channel o fanaŋ the same thing. Too kiliŋo le mu Alhaji Radio, or n na email o, niŋ i be n search la, YouTube la search engine o ɲiŋ to, you just type ALHAJI JADAMA DIBBA, Alhaji Jadama Dibba, or alhajij544@gmail.com. Google, niŋ i ye Google wo to doroŋ, i be n soto la n na YouTube channel o ɲiŋ to le. So, ali abaraka, n si a fo ali ye ko fo saama.